Ano ginagawa mo? Hello? Hello ka, anak. Hello? Mama. Paano bawalin yung aso? Paano bawalin yung aso? Jebi, bawalin mo nga yung aso ni Lola. Asan yung ilong? Jebi, asan yung ilong? Diyan ka. Asan yung ilong? Ilong? Asan yung ilong? Ilong. Asan yung mata? Mata. Asan yung buhok? Buhok. Yung buhok. Ayun. Asan yung tenga? Tenga. Asan yung kili? Asan yung tiyan? Asan yung teeth? Asan yung kamay? Asan yung paa? Puso'y umaalog, alog, alog. JB, puso'y umaalog, alog, alog. Tumatalbog, talbog, talbog. Kumakabog, kabog, kabog. Parang mahuhulog. Puso'y umaalog, alog, alog. Oh, eto yung taihan ni JB. Ito yung kanyang ihian. Ihian ni JB. Eto si JB. Si JB. Hi, JB. Say hi. Hi. JB, hi. Hello, JB. Hello mo nga si Lola. Hello. Hello, JB. Smile, JB. Hello, JB.